DPP oye! DPP oye! Apingu oye! Apingu oye! Planta oye! Tonse oye! Moinonse! Mwibanji! Kamodzi kawe. Ine ndo sanga kwambiri. Konso monga mukuona ndi bwino kwambiri. Choyamba nene kuti ngati zimene anena Mai Maria Kaenja zimene akita Daud Suleiman, if it's true, it's very, very wrong. It's very, very wrong. I'll tell you something. 4 weeks ago, my lawyer, anibakara kwa Daud Suleiman, kumuza kuti zimene kuchita MBC program yao kuti tukaena every day castigate me asiye zimenezo kwa sana yanke nsoya nde tiona napa 7 or 16 DPP oye yamba ndio sanga kwambiri kuti mabwera mwanyi choncho ngakhale kulozizira lero ndikulizika kwambiri mwane sadi kuti makona chipani makona DPP ndiye pa 14 mwenede I'm sure mwenede ndiba ine sikufunsa kuti mundivote yayi ndikatero ndikuchimwirani ndikuzoa kuti ine mundivotera choncho ndangobwera kuti ticheze papita nthawi itali kuti ndikuoneni ndione nkhope zanu zachikondi zaulemu kuti ticheze basi kwandizoa kuti makonzeka kale kuvota pa 14 September. Let me say 1 or 2 things about my Jen answer and why Nasanka. I've known my answer for a very, very long time. In the Minister of Justice, Mbola Bingu, you and I Attorney General. Neta grandchildren go and be most good Zamalamu. Komanso, Jen answer and a sanctuary Dora Bakari of the High Court. Abingu and Asanga Kukala Attorney General. APM and Asanga Kukala Chairman of Malawi Electoral Commission. 3 different presidents. She's a person I respected my president of Siana, and I know Kuriagra and Shito can be as Maria Kainja Miskanja said, could it for government Lama also government yo Kapa Anthu. Or the demonstration is on SOI. Then Zakuri Bola Ine, the answer is like before I proceed, Jamba, the black ule mu kwa former First Lady,
Komanso ulemkwa Dora Jenyansa, ulemkwa Right Honorable Chihana, ulemkwa Secretary General Bamo Peter Mukito, ulemkwa Vice President Onse ADPP Ford. Komanso ulemkwa Secretary General Ford. Ule Governor Onse ADPP Ford. Ule Mukwama this governor ADPP Komanso Ford. Ule my member of parliament ADPP they Ford, including leader of the opposition, Dora George Chaponda Ulemwanu. Komanso ule mafumuri pano, ampingo, ni nonse abalanga muri pano Ulemwanu. Leo ndosa wakwambi first of all, kuli launch manifesto, komanso kuita launch campaign. Actually, campaign number since the convention, we have been campaigning all this time. This is just a formality. Put a launch campaign formally. The government announced. Could it be Pantaya campaign? Everybody should go through campaign, door to door, municipality ponse, nyumba. So you can say, mupile kaja campaign, Musale mutali ense, ngani mpina kudwa, kaenda hainichifua, mumpase parado, muntenge banjinga, akavote, ilifura mutali ense avote. Divigoye. Komanso ena kaya munata kadija karisiri kaja kaena munagulisa mukavote chwazina anuli mkaundula kumene munalembesa zina mbuku menemo ne mupile mukavote azakulani kuvota tavala zimenezo isawai chunga simu uli pale chwa kime register. We need to take the government back in Navomina, Kubeyanso, Kurindime, Kachinai, Chifuga, Ndifuna, Ndipumuse, Zigorino. I didn't come here for personal gain. Dinabura, so I love the DPP. And I love you all. Nimakona no sa Malawi, kumukaya Anthu ufulu, pakaipa tumukapo, ndefakapo mga nana kunzuzu, August 2018, Universal Livingstonia. Quote, if Malawi is not careful, one day, evil will rule this country and Malawi will be held hostage. End of quote. Kulingati sisamala, sikulina, satana. Azabu ya kulu Malawi, ndipo Anthu tuzaka aukapo. De panodu, aukapolo, ukapolo wanjala, ukapolo panandawama, onse ni ukapolo, kwanza ukapolo wankhanza, kopa boma, losiyana, koma kulondi kwatu, this is our own country, kwati kuopa, Anthu asamaopo boma. People should respect government, but not fear the government.
Kwani nchito ya government kuteteza anthu. Nchito ya government kuti anthu akhale osanga. Monga ananena mu American Declaration of Independence in 1776. Ananena kuti three things: responsibility of government, life, liberty, and the pursuit of happiness. Kuti pakhale munthu moyo, ufulu, wanso anthu akhale osanga. It's a job of the government to make sure that people are happy, that they are not suffering. The job of government. Pakali pano akuti paziko lonse lapansi anthu aku Malawi number 2 pa anthu amene achisoni komanso omvesa chisoni. That's no good. That must end tipulumuse. Ndiye ndikuuza MCP. I wish the TV was working. Kwandikuti, let my people go. Let my people go. Chifukwa ine ndizatenga kupita ku Kanaani. Osati kubaga moyo ayi. Koma ku Kanaani, I'll take you, I promise you that. I'll take you there. Ndikuziwa, I've been on mountain top. I've been on top of Mlanje Mountain, and I've seen the promised land. I promise you, you and I will get there. September 16th, we will get there. But we must work hard, tipizane manja, limozi, determined, we'll get there. Tiangane pasogolo, osangana kumbuyo, ngati mkazi wa Loti uja. Mokumbuka, kazi wa Loti, anana kumbuyo, anasanduka oje. Chulu cha nchere, mlasanduka nchere, mkana kumbuyo John. Mujana kusogolo, let's go together. Don't look on the side. Don't be distracted. Just go until we get to Canaan. So go until we go to the polling station there. Asa kunamizana Kukupasani ka 50 kwacha and so forth. Here. Koma Kukupasani 50 kwacha tengani. Ndani anga kane namba. Paibi. Ngakhe anandipa sana 50 nditenganso. Kama sinabodera ayi. Sinabodera. De tengani. Kama 50,000. Ka 1,000 tengani nditu. Tengani. Kama ndindama zantu. Siza otu. Santo and the Misonkan menu. So, Palive Saudi, Zakuri Ziko, one. There is no reason for 20 numbers on. Now, if you read Mongatana manifesto, Sinyankla manifesto, you've got, I think, Doramagasi, almost Rabunogambi. Zonse, Koma if manifesto to Mwati people-centered. It's built around people. Monga anina dura magalasi to which a decentralized government. Mazwa decentralization. Kuti boma lichoke kulilongwe lipite mizi. Mpamvu ichoke kulilongwe ipite mizi. So my village, my district, akani budget yao. My constituency, akafapa mlato, apa mlato, and so forth. The budget metapase. So most of the money will move to Kulongwe, and so forth.
then ndikuno ku Blantyre ndikusimikizeni ndikuzowa kuti Blantyre yaonongedwa. Blantyre was the industrial commercial capital of this country. Deliberately yaonongedwa kuti makampani onse ofunika kama Malawi housing chanchani zonse zapita ku Lilongwe. I was talking to one of the hotel people who had a business. They've got Blantyre somebody out and need to go pants. Come and get a promise. The first day at 8 o'clock on the 17th, get an issue decree kubeza ma company meja kuna ku Blantyre. This is the commercial capital of Malawi. Commerce on Akuti, Blantyre, the football capital of Malawi. I promise you, in addition to my stadium, the United States, in fact, Henry Musa, we started negotiations in the Bomarina La Kunja. Could Blantyre could come modern stadium. In addition to come to stadium, another modern stadium. Shokuro, the football capital of Malawi, Zmezo, Tizaichita. So global. Now, kabla mnakuja manifesto hakuna basi magasu ya hakuna mazimeja sachita ya ngada atamiza ntaija ba 2020. I can tell you kuri ife tikalongeza timachita zimenezo tikalongeza timachita Mone about 2014, tunaonja kuri tikonza chuma sina konze. Nana kuri tiba ni makomite college sana bwere. Anabwa nana kuri titse zanjala sina tete. Zonse nana kuri tibesa forex. Sina bwesa forex. Pamena choka ine forex na over $1 billion. Yeah, forex. When I left the government, I don't know, but I left over $1 billion in forex. So chichon se chimeta ongela tunachita. Antikabranso tipiri zimenezo. Certainly, kwa Chinyamata, program ya Community Technical College. Deputies are constituency yonse kubakai Community Technical College. Debi oye Koma kwa Anthu ovudika kandi oruma kama banja anamasie Anthu odwa. Deputies are Mawata Cement Services. When I left in 2020, tinamanga nyumba 15,000. My aim was within 10 years, paskaye nyumba ya do tikoyo do ntamuno Malawi ai, and we'll do it. We'll do it at the program. George don't select that promise manifesto ya zongochitika I tell what. Because in the plan, I say I can disclose today. I think Honorable Mananzega hinted at it. Within Nakazikisa Group Economic Recovery Committee. Committee yokonza zikorino. Committee imeneo ya maizanchiraje.
Report is ready. Could it beginning September 17th? Take it implement program imeno. Tiamba program imeno. Yokonza zikolino. Ti ready. Program to now. Of course, it's not disclosed now. So we didn't angati beleso. And they disclose. Because I can show the truth. Kuti fight the program imeno. Economic Recovery Committee. Take it as measure. And I'm sure for the next 5 years, Zikono Lukan Kimake, Koma, Jawa, Mavuro Siansara, Tiza Tasmanezo. The good are sure if it can get at my cheetah, the measure. And this time, teach it as the measure. I'm sure that. But we don't say take it, Germany vote, Vote Musaiwale. Commence before that campaign, Maybe I come back home, party point, say, Move, you are Mupide, because Mauze, the manifesto, Mauze is made for the Tifata and one music. Tifan fraud and one music, or Atukukenso. Kuti ma program aja achitukuko atuke kulongwe apire mizi kuti anthu azipela ntchito mizi mwawo kangati mufuna kupanga kapela nsewu kakumanga chipatala ndetu anthu a mizi menemo alemera ntchito zikuza zimenezo ndakhani mwa anthu ochita ntchito opeza ntchito kuti Mademo menemo murukuke. Choncho ndikuza kuti kwada naye ni maambi kama I think kwada somano shirifa kuti mwende usiku ndikuthokoza kwambiri kunonse mabwera kuno ndithokozenso kwambiri a manifesto committee ndithokoze kwambiri honorable Chihana ndi Ford kuri dagwiza joncho kama son tokole kwambiri our central executive committee chiro mene agwira kuti program yalo from what's Comesa not Comesa from where was it? Oh yes Mount Sorte, not Comesa, and here zonse zaindabwino kwambiri ndikuliziwa kwambiri tipitire kugwirizana kukondana tonse ndi banja limodzi ndewo ambuya udayeseni ziko kwambiri ziko Manager Democratic Progressive DPP apita mutariga pa kungo tsiriza kumene